Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiThenjiwe. Molweni. Sizojonga ukubaluleka kwelizwi namhlanje ezimpilweni zethu. Xa sithembe ilizwi noba yeyiphi na ezayo, ayizusiwisa. Ngoba xa uthembe ilizwi, uthemba uYesu Kristu qobo lwakhe. Ungulizwi kaloku, simkhumbule. Indumiso 119, Psalm 119 verse 105 ithi, ilizwi lisisibane seenyawo zakho nam, likukukhanya endleleni yethu. Into ethetha into yoba sizolahleka kwezi end times xa sinelizwi. Sizawusoloko sihleli noba kubi noba kumnandi, sizawuhlala phaya kumaxhoba ayakhawuleza ngoba unezithembiso asinike zona kwela lizwi lakhe. Namhlanje ndifuna womelele kakhulu. Funde ilizwi ulimemorize, funa silimemorize, ube nedayari lokubhala phantsi ilizwi. Ndiza kuqinisa endleleni yakho yokholo ngaloo ndlela. Namhlanje sizawufunda kuYoshuwa wokuqala ivesi 8. AmaSirayeli akhokhelwa nguYoshuwa, uMoses selebhubhile ngoku. Amaxhoba ayakhawuleza womeleza uYoshuwa. Uthi kuYoshuwa, vesi 8, ize ingasuki incwadi yalo myalelo emlonyeni wakho. Athi ilizwi eli ze lingasuki emlonyeni wakhe. Nathi ke malingasuki apha kuthi ilizwi lingayawo kwezi end times. Singakhohliswa, singakhohlisani. Ayikho into esizoyenza ngaphandle kwelizwi likamaxhoba ayakhawuleza. Ngaphandle kwalo sizawuhlulwa zizimo. Uze ucinge ngayo imini nobusuku. Uthi uba azameditate ngalo, meditate ngelizwi. Aloku elifunda, umane elifunda, lingene entliziyweni yakhe. Asoloko elifunda. Uthi ukuze ugcine ukwenze konke okubhaliweyo kulo. Uthi uze uligcine wenze yonke ebhaliweyo kulo. Ngokuba woba nekuphumelela ngendlela yakho oko, ukuze ngengqiqo oko. Uthi impumelelo yakhe uYoshuwa ekukhokheleni amaSirayeli isekuthenini, isekugcineni elaa lizwi nokusoloko elifunda imini nobusuku, impumelelo yakhe. Uba ke ngoku akalifundi imini nobusuku akazuphumelela, uzohluleka kumsebenzi wakhe. Lo myalelo uzowuvula amehlo wam nam into yoba kwezi ntsuku zokugqibela singaziboni sesingasamkhonzi uThixo, singasaziboni sesilahlekiswa. Hlala elizwini ngemeko yakho, umthembe, uthembekile. Uthe sozasilahle sozasishiya. Ngoku ngoba ngoku akakuphilisi sowubona into yokuthi njena mawubuyele emva, aba bantu obuyela kubo soze bakuncede. Hlala ezinyaweni zakhe, ndizokhuthaza namhlanje, hlala ezinyaweni zakhe. Nanka ngumzekelo omhle lona kaYoshuwa, emxelela into yokuthi uzuhlale elizweni ungasuki kulo, umeditate day and night, lingaphumi emlonyeni wakho. Ngaloo ndlela uzawuphumelela. Impumelelo yethu iselizweni likaYehova. Sikuthanda kakhulu, asifuni ubuyele emva eYiputa, asifuni uhluleke. Abahlulwa abathembele uYehova bahluleki, ngoba naye akahluleki. Ayithethileyo ngawe, isithembiso esiyana asithethileyo sigcine. Uthi hayi kodwa, kuthi noba kunzima, uthi hayi kodwa ube ndithembisile, uthi uzawuba nam sozandilahle. Uzizinto zonke kum, Msindisi wabo. Nkosi kakhulu. God bless you.